Selamat datang di dunia novel. Episode 6239 Perahu Bambu King Jiu. Dengan bantuan Jie Shan Xian, Chu Feng dengan cepat lolos dari jangkauan kekuatan formasi. Jie Shan Xian membawa Chu Feng ke langit berbintang yang aman dan kemudian berhenti. Chu Feng tidak menanyakan Jie Shan Xian, tetapi mengambil keputusan tanpa izin dan melepaskan Ji Shenxian dari dunia luar angkasa. Karena kondisi Ji Shenxian sangat buruk saat ini, dia sangat lemah hingga dia berkeringat dingin dan bahkan penyamarannya telah dihilangkan, memperlihatkan penampilan aslinya. Mungkin saja dia sudah tidak punya tenaga lagi untuk menyamar alasannya adalah token di tangan Jie Xian Xian diukir dengan empat karakter Istana Suci Tujuh Alam. Token ini sangat istimewa. Meskipun merupakan benda saat ini, auranya sangat kuno. Chou Feng belum pernah melihatnya pada orang lain di Istana Suci Tujuh Alam. Namun, Ji Xian Xian mampu memimpin Chou Feng keluar dari bahaya dengan cepat sambil ditutupi oleh formasi yang bahkan kucing tua berwajah tidak bisa berbuat apa-apa. Itu dengan token ini. Namun untuk mengaktifkan token ini, Jie Shan Xian juga membayar mahal. Inilah alasan mengapa Jie Shan Xian lemah saat ini. Saya baik-baik saja. Jie Shan Xian telah menelan ramuan itu, jadi dia mendorong kembali ramuan yang diberikan Chu Feng kepadanya. Ji Shen Xian duduk bersila di atas langit berbintang dan mengeluarkan dupa yang memancarkan aura kuno. Dupa ini dibakar dengan formula ajaib, berubah menjadi api dan dituangkan ke hidung Ji Shen Xian, dan keadaan Ji Shen Xian juga berubah. Wow, banyak sekali harta karun di Ji Shen Xian ini. Berapa banyak manfaat yang diperoleh Istana Suci Tujuh Alam saat itu? Egi hanya bisa menghela nafas cedera Jie Shensian sangat serius. Karena cederanya yang serius, itu juga membuktikan nilai dupa tersebut. Dibandingkan Egi yang hanya fokus pada harta karun, Chu Feng merasa sedikit tertekan saat melihat ke arah Jie Shensian yang bibir dan wajahnya pucat, bahkan tangan yang memegang Jie Shensian sedikit gemetar. Jika bukan karena menyelamatkannya, Jie Shensian tidak akan seperti ini dia dapat memilih untuk tidak menyelamatkannya. Senior, aku benar-benar tidak tahu bagaimana harus berterima kasih. Chu Feng menghela nafas. Mendengar ini, Jie Shen Xian membuka matanya dan menatap Chu Feng. Jika bukan karena kamu, aku akan tetap terjebak di sana. Jika aku menyelamatkanmu kali ini, kita akan seimbang. Tapi mari kita bicarakan, jika bukan karena kamu, aku tidak akan bisa memasuki klan prajurit kuno dan tidak akan bertemu dengan apa yang disebut binatang suci kuno, dan kamu tidak akan mendapatkan keterampilan rahasia klan prajurit kuno. Meski prosesnya berliku-liku dan berbahaya, namun hasilnya bagus, jadi kamu masih berhutang lebih banyak padaku. Ayo lakukan ini! Pergilah bersamaku ke suatu tempat dan bantu aku mendapatkan sesuatu. Benda itu bisa membantuku memulihkan tingkat kultivasi tertentu. Dengan cara ini, kita akan seimbang. Bagaimana menurutmu? Tanya Jie Xian. Tentu saja, Chu Feng langsung setuju. Jika dikatakan karakter Jie Xian belum ditentukan sebelumnya, dari kenyataan bahwa dia tidak ragu-ragu mengeluarkan dirinya untuk menyelamatkan Chu Feng dari formasi itu. Kita dapat yakin bahwa Jason Xian adalah orang yang sangat dapat diandalkan. Bagaimanapun, dia harus dikatakan berasal dari Istana Suci Tujuh Alam. Sederhananya, dia memiliki perasaan benar dan salah yang tidak dibatasi oleh keluarganya. Namun bagi Istana Suci Tujuh Alam, perilakunya tidak diragukan lagi merupakan pengkhianatan terhadap keluarga, dan dia pantas mati. Dan berapa banyak orang di dunia ini yang bisa mengambil keputusan sesuka hati mereka tanpa campur tangan dan kekangan keluarga mereka? Tapi dia membuat keputusan. Dan itu adalah keputusan yang tidak baik untuk Istana Suci Tujuh Alam. Ini juga alasan mengapa Chu Feng bersyukur. Ji Xian Xian melambaikan lengan bajunya dan sebuah perahu kecil melayang keluar. Perahu ini terbuat dari bambu dan berukuran sangat kecil. Panjangnya hanya 5 meter. Namun perahu bambu ini tidak hanya memancarkan aura kuno, tetapi juga mengandung kekuatan formasi yang sangat dahsyat. Sekilas, itu terlihat seperti harta karun yang sangat kuat. Segera setelah itu, sebatang bambu dan peta terbang menuju Chu Feng pada saat yang bersamaan. Aku masih membutuhkan kesembuhan. Jadi kamu segera berangkat. Kamu bisa menggunakan potongan bambu itu untuk memindahkan perahu ini. Tidak perlu memasuki susunan teleportasi. Kecepatan kapal ini tidak lebih lemah dari susunan teleportasi. Ikuti saja petanya. Perkataan Ji Xianxian tidak hanya menjelaskan tujuan dari perahu bambu ini, tetapi juga menjelaskan kehebatan perahu bambu tersebut. Saat dia menangkap potongan bambu dan peta, Chu Feng tertegun. Peta itu bukan apa-apa, itu adalah peta biasa di era saat ini, tapi itu menandai tempat di mana Jia Shenxian ingin Chu Feng pergi. Sebaliknya, potongan bambu tersebut tidak hanya memiliki aura yang sama dengan perahu bambu, tetapi juga terdapat dua kata yang terukir di atasnya, King Jiu biarkan aku melihatnya kapal ini adalah harta karun King Jiu? Seru, Egi. Pantas saja melihat formasi itu, rasanya agak familiar. Chou Feng juga yakin bahwa benda ini milik King Jiu. Tak hanya kata King Jiu, formasi di perahu bambu itu juga terasa familiar. Memang gaya King Jiu. Melihat Chu Feng menatap kata-kata Qin Jiu di potongan bambu dalam keadaan kesurupan, Jie Shen Xian tidak bisa menahan diri untuk tidak bertanya. Sepertinya Anda mengenal Kaisar Agung Jie Ling. Kaisar roh dunia yang bernama asli Qin Jiu adalah spiritualis dunia paling kuat di zaman kuno. Junior ini memang pernah mendengarnya, kata Chu Feng. Ayo berangkat. Saat Jie Shen Xian berbicara, dia menegakkan tubuh, duduk bersila di atas perahu bambu, dan terus menyembuhkan lukanya dengan mata tertutup. Chu Feng mengandalkan potongan bambu. Proses pengaktifannya memakan waktu cukup lama, dan ada proses penumpukan tenaga, namun ketika perahu bambu sudah diaktifkan sepenuhnya. Kecepatannya bahkan lebih dilebih-lebihkan dari apa yang dikatakan Jie Xian, Xian dan lebih cepat daripada menggunakan harta karun biasa untuk berteleportasi dalam susunan teleportasi kuno, meskipun tidak sebaik penggunaan tanah rahasia sembilan surga oleh Chu Feng. Kecepatan kapal ini ditambah kemampuannya untuk berteleportasi dengan cepat tanpa memasuki formasi teleportasi itu hanyalah harta yang tak tergantikan dan tak ternilai harganya. Wow! bisa begitu cepat tanpa memasuki susunan teleportasi. Benar-benar bagus. Bahkan Egi pun kagum. Tuan King Jiu, kamu memang kuat. Chu Feng juga menghela nafas. Harta karun ini bisa dikatakan harta karun yang mematahkan persepsi konvensional. Chu Feng juga merasakan reaksi batin orang-orang itu setelah melihat metodenya. Ini sulit dipercaya. Chu Feng, tolong ceritakan lebih banyak tentang dendammu terhadap Jie Tianran itu. Jie Xianxian berbicara lagi. Meskipun sebelumnya, Chu Feng secara kasar menceritakan tentang dendamnya pada Jie Tianran dan tentang ibunya, dia tidak menceritakan detail spesifiknya. Ketika Jie Xianxian bertanya, Chu Feng tidak menyembunyikan apapun. Dia tidak bertanggung jawab atas kerugian tersebut dan Ji Tianran lah yang mengurus kerugian tersebut. Jadi dia memberitahu Ji Xianxian semua yang dia ketahui tentang masalah ini. Tahukah kamu mengapa aku meninggalkan Istana Suci Tujuh Alam? tanya Ji Xianxian. Mungkinkah itu ada hubungannya dengan Ji Tianran? tanya Chu Feng. Kecerdasan memang ada hubungannya dengan dia. Pada saat itu, seorang jenius tertinggi lahir di Istana Suci Tujuh Alam. Dia adalah Jietianran. Seluruh keluarga sangat optimis tentang Jietianran dan mereka melatihnya sebagai penguasa istana sejak awal. Tapi saya tidak suka orang ini karena di usia muda, dia kejam dan bengis dalam melakukan sesuatu dan dia akan menggunakan segala cara untuk mencapai tujuannya saya pikir bukan hal yang baik jika Istana Suci Tujuh Alam dikendalikan olehnya. Tetapi saya tidak bisa mengurus keluarga, jadi saya pergi begitu saja. Tapi aku harus mengakui satu hal, Jie Tianran ini memang memiliki beberapa kemampuan. Meskipun aku sudah bertahun-tahun tidak bertemu dengannya, aku tidak tahu keadaannya sekarang. Tapi hanya dari formasi pelindung tadi, kita bisa menilai bahwa dia sangat kuat sekarang. Jika apa yang kamu katakan itu benar, maka aku hanya bisa mengatakan bahwa lawan yang kamu hadapi sangat berbahaya, kata Jie Xian. Dan cerita pun berakhir. Sampai jumpa cerita berikutnya di Dunia Novel.